Nyob zoo cov niam cov txiv cov kwv cov tij, tsoom phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab nyob rau hmo no kuv Dab Dub rov qab tau los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus nawb. Nyob rau hmo no kuv yuav los tham txog ib txoj me neej neeg uas muaj npe hais tias poj ntxoog coj me nyuam yaus, lossis yog poj ntxoog es me nyuam pem teb nplej no na. Nyob rau ib lub me nyuam zos muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm ntau mus rau 28 thiab. Thaum no mas twb yog kwv yees li yog thaj tsam li xyoo 1983 mus rau 84 ntawd ntag os. Uas peb cov Hmoob, cov niam cov txiv Hmoob sawv daws twb tau rov qab los nyob rau hauv zej hauv zos los tsim tau tej lub me nyuam zos me me ais uas twb muaj nais npab lawm. Lub zos no txawm hu ua zos Roob Tsua no na. Mas nyob rau ob puag ncig rau lub zos no mas txawm muaj pob tsuas ncig tag li mas lawv thiaj hu ua zos Roob Tsua no. Txawm muaj ib nkawm niam txiv hluas hluas lub npe hu ua Tooj Pov no. Tus txiv Tooj Pov no nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 20 ntau mus rau 30 xyoo xwb. Nkawd nyuam qhuav yuav poj niam tau muaj tsib rau lub xyoo ces nkawd muaj ob tug me nyuam na. Tus hlob ces twb muaj li 4 xyoos tus twb yuav paub tab ntawd lawm, ho tus yau ces nyuam qhuav muaj li 2 xyoos xwb. Nkawd kuj tau mus ua ib thaj teb nyob rau ib nyuag qhov chaw kuj deb tsawv thiab mus ko taw nyob thaj tsam li uas 1 xuab moos thiab na, ua teb nplej ntag. Lub caij no tab tom yog lub me caij uas nplej siav siav thiab. Ces nkawd tseem mus hlais nplej los nkawd coj ob tug me nyuam thiab ib niam txiv hluas hluas Tooj Pov no mus hlais nplej. Ces nkawd lub tsev txawm nyob rau hauv ib lub nyuag kwj ha nrog dig, ces nkawd mam li ua thaj teb nyob rau saum toj. Mas nkawd tsis ua tsev teb nyob rau hauv teb thiab os, nkawd ua nyob rau nram qab teb xwb no na. Ces nram qab kiag qab tsev ntawd nrad mas ho muaj ib tug me nyuam dej ntws sis laub sis laub sis laub rau nrad thiab. Ua cas thawj hnub nkawd mus ua teb ntawd ces nkawd tseem mus hlais nplej na, nkawd tseem mus hlais nplej ces nkawd txawm hnov me nyuam quaj tawg ntho kom tus hlob zov tus yau rau nram tsev xwb na. Ces hnov me nyuam quaj tawg ntho ob Nkawd khiav vij vog los mus txog nram tsev, tus txiv Tooj Pov thiaj hais rau tus ntxhais tias, Ua cas neb pom dab tsi cas neb quaj luaj? Tus ntxhais hlob txawm tias, Phaub, phaub, wb nyob qhov no wb pom os miv nrad, os miv dawb dawb khaub khaum nram kwj deg nrad. Ces nws txiv tias, Neb ntsuam dag mas, tej no nws muaj dab tsi raws cas, twb niaj hnub nyob twb tsis ua cas ne. Ces koj tsis nyob twj ywm nej tsis txhob qw, wb mus hlais nplej pem lawm. No ces nkawd mus hlais nplej na, nkawd mus hlais nplej pem ib chim tsaus ntuj los txog ces nkawd los pw lawm. Thaum nkawd los pw ces ua cas tus ciav dej nrad pheej hnov li laub li laub li laub li laub thiab kov dej zoo yam li muaj ib tug neeg twg pheej kov dej na. Kov dej zoo yam li muab lub tais cu ceg tau ib co dej ces ceg ceg tau ces muab hliv nrov tsuag, ceg ceg tau ces muab hliv nrov tsuag no na. Es thaum no tus txiv hnov no no ub tsis tau luag lawm. Tus txiv thiaj hais rau tus niam tias, Koj niam, koj nyob twj ywm ntawm no, koj pw ob tug me nyuam twj ywm ntawm no ces kuv sim maj mam nyas mus xauj seb yog dab tsi na, puas pom dab tsi na. Mas thaum no yeej muaj cov niag teeb nyem thiab na, muaj cov niag teeb nyem dog dig lawm thiab. Tus txiv thiaj li tau tawm plaws, nqa kiag lub teeb ntawd tawm plaws hauv tsev no mus xuj teeb kiag rau nram hauv tus ciav dej uas tus txiv tuam rau hauv lawv nqa dej haus na. Ua cas pom ib tug me dub muag zoog ploj ntais rau nram kwj ha nram qhov ntawd mas yog tsev dej nkhaus kiag ntawd lawm, ploj ntais rau nram tsev dej nkhaus ntawd lawm. Ces tus txiv xav zoj tias, Yog dab tsi ne, ntshe yog zaj npua pom los yog npua teb tej xwb pom los yog dab tsi ne? Lub caij no mas yog caij hlais nplej thiab mas yeej ho muaj npua teb los noj nplej thiab os. Ces tus txiv thiaj xav li ntawd. Tus txiv tau rov qab los pw lawm. Rov qab los pw ces los pw tib pliag zoj thaj tsam li 10 moo kiag xwb na thaum no. Ua cas txawm hnov zoo li tsuj tsuj saum qaum tsev, tsib tsuaj tsib tsuaj tsib tsuaj no saum qaum tsev na. Mas zoo yam li nws nyas nyas thiab os, nyas tsuj tsuaj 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 no saum qaum tsev. Tus txiv npab dab tsi ne, ua cas pheej tsuj qaum tsev tag npaum ne? Tus txiv thiaj li maj mam nyas tawm tom qhov rooj xauj rau ntsia tuaj rau saum qhov tsev na ntuj, pom tib tug mas luaj nkaus li nkawd tus me nyuam ntxhais hlob ntag, li 4 xyoos ntawd ntag. Plaub hau mas ntxhov poog, tsaus tsaus ntuj thiab pom lub ntsej muag tsis tseeb tab sis mas tej me plaub hau mas yeej ya li xwb na, hmo ntawd yog ib hmo cua loj loj kawg nkaus li thiab. Tej me plaub hau ces yeej ya li rau ub rau no xwb ntag. Hnav ib daim me tiab dawb muag liam. Tus txiv ntshai ces tus txiv thiaj rov qab nkag kiag los rau hauv tsev no, tus txiv thiaj hais rau tus niam tias, Koj niam, zoo li muaj dab tsi nce saum wb qhov tsev saud lawm. Tus niam thiaj tias, Koj mus xauj pom dab tsi mas? Tus txiv tias, Ua twj ywm, ua twj ywm no ces nkawd rov qab pw khooj twj ywm ib hmos kaj ntug na. Ib hmos kaj ntug ces kuj ntsiag to li ntawd los mus lawm. Ces los rau hmo tom qab kiag, nkawd nyuam qhuav ua hmo noj tag nrho xwb ntag. Ua hmo noj tag nrho nyuam qhuav mus pw xwb ces ua cas txawm sis rov qab hnov zoo li los kov kov dej ntag lauj. Los kov kov dej, rov qab kov dej, muab zoo yam li muab tais cug dej ua nrov tsuag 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 no dua thiab ntag lauj. Tus txiv zaum no tus txiv paub los tus txiv ntshe yog tus nag hmo xwb lauj. Tab sis mas nkawd hlais nplej tsis tau tag li ces nkawd thiaj tsis tau los tsev li os. Tus txiv tias, Ntshe yog tus nag hmo lauj. Tus niam tias, Koj txiv, zoo li rov qab muaj dab tsi rov qab kov kov dej zoo li nag hmo sub. Tus txiv tias, Ua twj ywm xwb na, hmo no txhob mus xauj kiag li lawm. Kov kov dej li ntawd tag ces nkawd ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho na, ces thaum no tag tsam li 7 moos xwb ntag lauj. Tsis tau luag thiab ces rau taws rau hauv kom lub me qhov cub cig liab pliv ces nkawd pw na, nkawd txawm puag kiag ob tug me nyuam pw. Puag kiag ob tug me nyuam pw ces tib pliag zoj ntsiag to ntxim li yuav luag tsaug zog ntawd na. Ua cas txawm sis hnov qhib kiag nkawd lub qhov rooj ntag lauj. Hnov kiag qhib kiag nkawd lub me qhov rooj tsev teb ntawd nrov qeb no na. Mas tej tsev teb ntawd yeej tsis ua zoo zoo thiab os, tsuas yog tias phua tsuav cov niag tsav puab coj los xov rau tej qhov rooj los muab tsav puab coj los ua ntsia ntsia ces coj los ua qhov rooj xwb na. Mas yeej qhib kaw mas yeej tsis muaj tus liaj li os, niag tsev teb thiab xwb ne. Ua cas txawm hnov qhib kiag qhov rooj nrov qeb no nkag kiag los tsev ntag na. Ces hnov zoo li ua lub suab maj mam nyas ib yam li thaum uas nej pom miv nyas nas miv maj mam ntawd na. Hnov lub suab twb tsuaj no ib pliag ces rov qab tsuj ntsiaj no tom tej, rov qab tsuj ntsiaj no ib taws dua thiab no na. Mas nws maj mam nyas li no xwb ces ua cas txawm los rau pem nkawd lub lauj kaub, lauj kaub zaub na. Ua cas los qhib lauj kaub zaub, qhib hauv lauj kaub mas nrov dib nreeb dib nreeb no. Qhib kiag hauv lauj kaub ces ua cas tseem hnov zoo li uas noj noj dab tsi ntag tseem hnov no ntag, zoo yam li ib tug neeg noj noj dab tsi na. Tus txiv thiaj li maj mam tuav nkaus teeb ntag, maj mam tuav teeb maj mam nyas, tso kiag teeb no na, ua cas tib tug me plaub hau ntxhov nphoov li hais tiag lauj. Tib tug me me aiv luaj nkaus li nkawd tus me nyuam ntxhais ntawd xwb ntag na. Tab sis mas tab tom tuav rawv ib teg zaub uas ntsaws rau qhov ncauj, ces tig kiag lub ntsej muag tuaj ntsia tus txiv na, lub teeb ntawd na. Tig kiag lub ntsej muag tuaj ntsia ces ub, tib lub ntsej muag mas me me aiv liab plaim, cov me kaus hniav mas dub nciab xwb, kaus hniav mas ntse ntse zoo yam li kaus hniav pom coom khem os. Ces tus txiv mam li qw tawg ntho tias, Ua, leej twg ua cas yuav los ua li no li, tsis paub txaj muag rau peb los cas, neeg nrhiav neeg noj dab nrhiav dab noj los me, pheej yuav los thab peb tas mus no li, tsis paub txaj muag los cas. Tus ntawd mam li tso plhuav hauv lauj kaub no nklaab no ces nws mam li txeev nrooj tawm plaws nraum zoov lawm. Ces ri ruag ri ruag ri ruag ri ruag no pem hav khaub lawm, pem hav nplej lawm. Ces ntsiag to pem os, zoo ntxim li khiav mus tsis deb thiab na. Ces tus txiv tseem yws yws tias, Tsov tom no ua cas tau zoo nyob tsis nyob tseem pheej los thab kuv ne? Neeg kuj nrhiav neeg noj, dab kuj taug dab kev los pheej yuav los sib thab tas npaum li no, tsis paub txaj muag li los cas. Tus txiv yws yws li no tag ces tus txiv tseem rov qab los muab hauv lauj kaub vov rau. Tus txiv rov qab mus pw los kaw qhov rooj rau, tib no muab ib tug ntoo coj los tsuam kiag rau lub qhov rooj na. Tus txiv nyuam qhuav los pw tib pliag zoj xwb ntag lauj, ua cas tus me ntxhais txawm sis quaj tawg ntho, quaj tawg ntho, quaj, tus ntxhais yau no quaj tawg ntho zoo yam li uas muaj dab tsi plev nws los yog dab tsi hem nws ntshai no quaj tawg ntho ces tus txiv sawv tsees thiab tus niam sawv tsees los tias, ua cas koj quaj tag npaum li me neeb? Sawv tsees los puag kiag tus me ntxhais yau 2 xyoos ntawd ntag. Tus me ntxhais ces quaj taw tes ntshis rau saum qhov muag tsev xwb lauj, lub qhov muag tsev uas tsev teb ntawd na. Taw tes ntshis rau saud tias, os miv zaub, os miv zaub xwb no, thaum ntawd mas 2 xyoos mas twb txawj hais lus yog pes tab pes tauv thiab os. Os miv zaub, os miv zaub no ces tus txiv txawm xuj kiag teeb rau los yeej tsis pom dab tsi li. Tus txiv tias kom ua twj ywm kav tsij pw, ces nkawd kuj muab tus me ntxhais ntawd ntxias ib nyuag pliag, tus me ntxhais ntawd kuj tsaug zog na. Tsaug zog ces los rau hnub thib peb ntawd nkawd ua tshais noj tag nrho xwb ntag lauj. Nyuam qhuav tshais noj tag nrho, tus niam thiab tus txiv no nyuam qhuav npaj mus luaj hlais nplej kiag xwb ntag. Hais rau tus me ntxhais hlob tias, me nab, koj nyob koj zov tus me yau kom zoo zoo os, es koj phauj thiab koj me mus hlais nplej ntawd xwb los na, tsis ntshai dab tsi na. Nyuam qhuav hais kiag li no tag nrho xwb, nyuam qhuav mus kiag hlais nplej li peb plaub caug nas this xwb na. Ua cas txawm ntsiag to tsis hnov hais lus li ne? Tsis hnov ob tug me yau sib nthe zoo li txhua txhua hnub as, tus me yau khib khib dwb mas tus hlob pheej nthe tus yau na. Cas ntsiag to ces nkawd tseem tias ntshe yog nkawd tsaug zog lawm. Ces nkawd tseem hlais nplej ib nyuag chim zoj, thaum no mas twb yog tav su na. Ces tus txiv mas tias, koj niam, cas tsis pom cov me nyuam tawm li, ob tug me nyuam qw li lawm, koj sim mus xauj seb. Tus niam thiaj li tso plhuav liag tseg rau ntawm ib teg nplej, tus niam thiaj li maub zig zuag pem hav nplej los. Los txog kiag ntawm qaum tsev ces nkag kiag los sab nram qab tsev ces los kiag rau tsev. Ces saib na ua cas pom tus me hlob pw rau saum txaj, pw rau saum lub txaj tsaug tsaug zog, ua cas tsis pom tus yau lawm. Tus niam thiaj li poob siab nthav thiab tsa kiag tus ntxhais hlob uas muaj plaub tsib xyoos ntawd hais tias, me ntxhais, ua cas tsis pom me noob lawm, me noob ua twg lawm? Ces tus hlob ntawd yeej paub tab thiab os, thiaj li hais tias, me noob, twb muaj koj twb los coj lawm ne me, puag ta no koj twb nyuam qhuav los coj nws pais lawm ne. Ces tus niam poob siab nthav lawm. Tus niam tias, kuv twb tsis tau los ne, kuv nyuam qhuav los saib neb no xwb ne, kuv twb tsis tau los thaum twg li sav. Tias puag ta koj twb los coj nws pais, koj tias coj nws pais noj mis no, nws twb pais ne, neb twb pais ne. Ub, thaum no ces hu kiag tus txiv los lawm. Hu kiag tias, koj txiv, koj txiv, Tooj Pov los nram no. Tus txiv thiaj li tso sa ntws pem los hav nplej los. Muaj dab tsi? Tus niam tias, ub, cas tsis pom ib tug me ntxhais yau lawm, xyov yog dua twg lawm. Tus ntxhais hlob no hais tias, puag ta kuv twb los coj no tab sis kuv twb tsis tau los coj li ne, es tsam ho yog ua twg lawm mas. Tus txiv thiaj li poob siab nthav los xav zoj tias, ub, dua twg lawm lauj? Tsam ib pliag ho muaj tej dab tsov poj ntxoog los yog muaj leej twg tuaj nyiag me nyuam lawm. Thiaj li nrhiav ris rws ntawm tej taw vaj taw ntsa, taw vaj taw tsev no los tsis pom li na. Thiaj nqis loo rau hav dej na, ub, ua cas dej ntub ntsuav rau tim tej ntug, tej ntub ntsuav ntub ntsuav nqis dej puag nrad lawm. Tus txiv thiaj taug ceev ceev ntawd puag nrad na los tsis pom li thiab ntag. Ua ib pliag zoj nrad ces tsis pom muaj dab tsi li ces tus txiv thiaj rov qab los. Rov qab los ces hais rau tus niam tias, koj niam, tsam no zoo li no ces peb rov qab pais tom tsev rau, peb pais tom tsev peb mus hais rau tij laug thiab cov niam hlob txiv ntxawm lawv tuaj pab wb nrhiav seb cas tsis pom ib tug ntxhais lawm, wb mus ceev ceev na. Lawv thiaj li ev nkaus hlo tus me hlob tes thiab sau tsuag tsuag ib lub me kawm ces ev kiag los na. Ceev nrooj los txog ib xuab moos txog ntua tom tsev no ces hais kiag rau lawv tus txiv hlob tias, ub hlob, nyab wb mus hlais nplej rau puag nraum teb nraud no tab sis mas ua cas wb twb hlais tau peb hnub no lawm, mas muaj xwm txheej txawv kawg nkaus li. Ces nws tseem piav tsuag tsuag tej xwm txheej uas nws pom thiab nws hnov ntawd rau tus hlob mloog tag nrho ces hais tias, los ces los txog hnub thib peb no ces wb tseem mus hlais nplej lawm. Wb muab tus ntxhais hlob thiab tus me ntxhais yau nkawd nyob rau nram tsev teb, tseem mus hlais nplej wb twb hlais tsis deb na. Ces wb hlais hlais nplej yuav tav su tsis hnov nkawd ua suab sab suab nroo li, kuv thiaj hais kom nkawd niam los mus xauj nkawd saib nkawd ua cas lawm no. Nkawd niam los txog ces pom tus hlob xwb. Tus hlob tias puag ta twb pom nws niam los coj nws lawm, no ces nws niam los yeej tsis tau mus coj nws li thiab no na. es tsis pom tus me nyuam ncau na, tam sim no txhawj kawg nkaus li. Koj pab txib ib ob tug hluas thiab nrog rau kuv thiab koj nrog peb mus thiab, peb mus nrhiav. Tus txiv hlob thiaj li txib tsuag tsuag muaj li plaub tsib leeg hluas khov kho, nqa kiag ib leeg ib rab phom kej nkig nkuav ntag na. Ceev nrooj tuaj mus txog tom teb tod ces tus hlob thiaj li hais rau tus Tooj Pov na tias, Ub me tub, tej zaum ntshe li cas los tsis pom, yuav tau fiv lub yeem na. Seb koj yuav kom fiv yeem dab tsi? Tooj Pov thiaj tias, Ub hlob, ua li cas los koj yog niam yog txiv zoo tas lub ntuj daim av ces koj pom tias qhov twg zoo thiab tus tsiaj twg zoo phi rau qhov no no los koj tsij ua rau koj na. Ua rau thaum yog tias peb nrhiav tau tus me tub lawm txawm raug 190 los kuv mam li nrhiav los pauj rau. Tus txiv hlob thiaj li hais rau Tooj Pov tias, Ua li ntawd no ces cia kuv fiv kiag ib lub yeem ib tug twm dawb na. Fiv kiag ib tug twm dawb seb peb yuav mus nrhiav puas tau koj tus me ntxhais li cas, txhawj txhawj nws li. Tus hlob thiaj li hlawv kiag ib teg xyab thiab ib co ib ntshua ntawv, tsa kiag ntsia ntsoov rau lub ntuj ntag, hu kiag lub ntuj daim av, ntuj niam teb txiv, niam nkauj hnub txiv nraug hli los pab coj lawv hauv kab hauv kev thiab los pov hwm pov yawm tus me ntxhais ntawd tsis pub kom dab txeej dab qus los mooj tau nws, los coj tau nws, los aiv los haub tau nws ntag na. Fiv yeem tsuag tsuag tag nrho no tso tseg ces tseem hais kiag Tooj Pov tias, Ua li koj pom lw mus li cas lawm? Tooj Pov thiaj tias, Tag kis no kuv los mas pom ua dej ntub ntsuav rau tim tej ntug mas mus rau no nrad lawm, mas kuv twb taug ib nyuag qho no txog nrad ces tsis pom dab tsi li ces kuv thiaj li khiav los, thiaj li los hais nej sawv daws txog peb mam rov qab tuaj no mas lub sij hawm no twb yog li yav uas 2 moos 3 moos yuav tsaus ntuj ntawd na. Ces ua cas pais pais ib chim na, nrhiav nrhiav tag zog ib chim ces ua cas ib tug ib txhia mus taug dej ib txhia mus raws qab ke mus mus ib chim ces txawm pom tus me ntxhais sab me khau poob rau puag nram ib qho niag ib tsev dej nkhaus, ib tsev dej nkhaus nrad ces txawm pom tus me ntxhais sab khau poob nrad, ho pom ob tug me neev taw mas luaj ib yam nkaus li na, mas ib tug mas rau khau, ib sab mas rau khau ib sab tsis rau, ho ib tug mas yeej tsis rau khau li, yeej laug taw liab xwm yam nkaus xwb. Mas ob tug me neev taw mas nkhaus nkhaus caws caws zoo li cov me nyuam xiam oob qab los yog cov tej uas dab tsi nws caws caws na, mas tus neev taw mas caws caws na, nkhaus na. Hais tias, Ub, nram no lawm, hu lawv tso peb los nram no. Thiaj li tua tsuag ob peb phom hu. Ces tus txiv hlob lawv taug dej rau pem, tus txiv hlob thiaj hnov, tus txiv hlob thiaj li, Ub, lawv tua phom nrad tej zaum ntshe mus nrad lawm. Txiv hlob thiaj li tsuag tsuag rov qab los mus puag nrad ces hais, Ub, los txog qhov no mas pom neev taw zoo li no, mas tsis paub tias yog ua li cas na. Ces lawv txawm taug kiag dej ntawd raws tus neev taw ntawd mus ib pliag zoj nram hav na. Ua cas txawm pom ob tug neev taw ntawd thiab ho pom muaj ib tug neev taw twm lawm thiab. Ces ua cas thib no muaj neev taw twm thiab? Tsis yog cov no tsis yog pob, ntshe yog Hmoob tuaj mus cab twm xwb pob. Tus txiv hlob thiaj xav zoj, Ub, ntshe yog fiv yeem twm dawb, ntshe twm dawb lawv qab thiab los cas ne. Thiaj li tus txiv hlob thiaj li hais tias, Kav tsij ceev nrooj mus ntag, caum ob tug ko mus ntag. Caum caum mus ces tsaus ntuj zuag kiag na. Tsaus ntuj zuag kiag ntawd ces ho ua kiag ib qho tsag tsua, ces dej tsaws lug nrad ntag, ntws lug tsaws mus dawb paug hauv ntag. Ces txawm ho muaj ib qho nce zoj lug zoj saud mus rau sab hauv raws tus dej ntawd, tab sis mas ho muaj ib txoj nyuag kev me me av ncau mus rau pem nyob lub tw roob lawm thiab. Tus txiv hlob thiaj li nce kiag rau saud mus kiag pem toj uas qhov hnov lub me suab dej tsaws npoo ntawd ntsiag zog na ua cas ho hnov ib lub me suab me nyuam yaus quaj lawm. Quaj, quaj zoo yam li nws ntshai ntshai thiab quaj txuj txwv txuj txwv thiab. Quaj ib suab nrov nrov ces nws pheej los quaj txuj txwv txuj txwv thiab no na. Thaum no twb tsaus ntuj zuag ntag, tus txiv hlob thiaj li, Ua li nej puas hnov dab tsi quaj? Lawv cov hluas thiaj li tias, Ub, peb hnov kawg hlob, peb hnov zoo li ib tug me nyuam yaus quaj quaj ntag. Zoo nkaus li quaj quaj pem tw roob cov hav zoov loj pem tuaj ntag lauj. Thiaj li ceev nrooj mus na, mas lawv ceev nrooj mus mas thaum mus txog ze ntawd ces yeej hnov quaj los, yeej hnov quaj ho hnov ib lub suab mas pheej nthe tas zog thiab. Zoo yam li nthe nyuj los nthe twm los yog nthe dab tsi tej na. Sij, sij, sij no na. Zoo yam li nthe nyuj los nthe twm ntawd na. Ub, lawv maj mam nyas xauj lawm. Xauj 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 no, ub, pom kiag tus me nyuam ntxhais me aiv. Tooj Pov tus me nyuam ntxhais ntawd zaum rau ntawm ib lub nyuag hauv paus tauj, mas tuav rawv ib tes nplooj na. tuam rau ib re nplooj es quaj ntsuj ntsig ntsuj ntsig, quaj ib suab ntawd. Ho pom kiag ib tug me me aiv uas plaub ntxhov ntxhov, lub ntsej muag mas liab plaim, hnav daim me tiab dawb muag liam, ho txhais ko taw mas me me aiv xwb na, ib ce mas zoo nkaus li tuaj plaub ntxhov hnyo thiab ntag. Tuaj plaub ntxhov hnyo dub lus thiab, plaub no ntev ntev os. Pheej sij sij, pheej lawv pheej ntaus los, pheej lawv pheej ntaus, pheej lawv pheej ntaus muab nplawm ntawm ib co niag khaub, pheej lawv pheej ntaus li ntawd li. Ces tus txiv hlob ntawd thiaj li uas hais rau Tooj Pov, Tooj Pov, tus tid puas yog koj tus me nyuam mas? Tooj Pov tias, Ub hlob, tus tid yog kuv tus me ntxhais ntag lauj. Tooj Pov thiaj li tias, Yog li ntawd ces muab rab phom ntawd koj los. Ces cev kiag tau rab phom uas phom kej, tab sis rab ntawd mas ntev os, kav ntev li rau dos kiag na mas thi txaij zees xwb ntag. Tooj Pov thiaj li tshawb tsuag tsuag Tooj Pov lub me hnab, Tooj Pov muab kiag lub tooj, ib yam tooj liab ntawd ntsaws kiag rau hauv, muaj ib qho av xuab xuab ntsaws kiag rau hauv thiab ntag. Zoo nkaus li pom tus txiv hlob Tooj Pov no tsa kiag tes rau saum ntuj, zoo yam li hauj sam tsa tes no ntawd na. Tsa tes kiag ntawd tag nrho, nws thiaj li muab rab phom thiab los tso kiag rau tim tus uas dub dub, tus nyuam poj ntxoog uas zoo nkaus pheej lawv lawv dab tsi tid na. Tso zoo qhov qoos no mas ces nws pheej lawv pheej ntaus dab tsi ntawd ces nws tsis nco qab ntsia lawv li os, ces ze ze li ntawm uas 10 mus rau 15 dag ntawd xwb ntag. Muab rab phom nta loo rau ces xa ib teg no nkig nkuav ntag na. Tua tag nrho li ntawd ces txawm hnov lub me suab quaj no, Iauv, iauv, iauv no li plaub tsib suab ces rhij rhuaj khuaj rau nram txoj niag qab hauv pov tauj ces ntsiag to rau nrad lawm. Ces thaum no ces Tooj Pov tus me ntxhais ces quaj tsa suab hlo na, tsa suab hlo quaj ho quaj tshee nas ntag ces Tooj Pov thiaj li khiav ceev ceev mus txog ntua ces mus khaws nkaus khaws kiag Tooj Pov tus me ntxhais puag kiag, kua muag poob thav thiab quaj laug lawm rau tus me ntxhais ntawd ua cas yuav txhawj thiab yuav hlub nws tag npaum li na. Tus me ntxhais ntawd pom kiag nws txiv ces nws suab mam li ntsiag lawm, suab mam li ntsiag lawm ces tus txiv hlob ntawd thiaj hais rau cov hluas sawv daws tias, Nej sim mus xauj nram qab hauv paus tauj nram ko saib muaj dab tsi nyob nram ko. Lawv mus xauj na, ub, tuag tib tug miv dub rau nrad ntag. Ua ciav thaum lawv pom mas yog ib zoo nkaus li ib tug me nyuam neeg ntag. Ua cas thaum tuag no ho yog tib tug miv dub lawm xwb no na. Tus txiv hlob thiaj tias, Ub, tus ko ntag na, tus coj nej tus me nyuam na. Ces seb nej cov hluas nej puas noj thiab nej puas yuav, nej yuav no ces hlais ib leeg ib ntshis mus ua tshuaj, ho yog nej noj no los kav tsij muab txhoov hau rau nej noj kiag ntawm no xwb ntag, tsis nqa mus qhov twg li. Cov hluas tias, Ub, tsis tau noj dua thiab ces noj kuj noj na. Lawv txawm rauv taws tsuag tsuag muab nws plhov na, muab nws plhov tag nrho ces ib leeg hlais ib qho, ib leeg hlais ib ntshis, ib leeg hlais ib ntshis, muab nws hlawv tag nrho. Lawv txawm muab nws faus tsuag tsuag lawm mas lo lus tias noj mas tej laus tsuas lam hais kom dab ntshai xwb os, hais tias tua tau los noj tau tiag tiag thiab no kom dab ntshai na. Lawv muab nws faus tsuag tsuag tag hlais ib leeg ib ntshis coj los ua tshuaj ces lawv txawm los tag lawm. Lawv los tag ntawd ces txawm coj tus me ntxhais los txog pem tsev no, tus me ntxhais, Tooj Pov thiaj hais rau tus me ntxhais, Me nai, es koj pom koj me los coj koj nrog koj me mus los? Tus me ntxhais thiaj teb ua tab ua tauv tias, Yog, kuv me coj kuv pais ua si no kuv thiaj pais. Wb mus txog pub nram ua nrad ces muaj ib tug mos o no los tav wb kev ces kuv me ntaus ntaus mos o ntawd. Tsuas piav tau no xwb, tus me nyuam me me aiv 2 xyoos xwb ces nws tsuas piav tau no xwb ces ub, ntshe yog poj ntxoog los coj tus me nyuam ntawd tiag no ces thiaj li ua neeb kho thiab ua neeb saib tus me nyuam thiab ua khawv koob tej quas dab tag nrho thiab tus me nyuam no kuj loj hlob los tsheej neeg thiab na tam sim no. Ces tsoom mloog sawv daws, txoj no los kuv tsuas muab tham li no xwb es nej tsoom mloog sawv daws los vam thiab cia siab tias nej ho yuav zam txim pub rau kuv thiab txawm tias muaj tej qho kuv tham tsis yog tham tsis raug, tsis zoo yam li qhov nej xav los nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Foom ib lo lus zoo rau nej tsoom mloog thiab txhua leej txhua tus, kom tom qab nej mloog zaj no tas lawm no los nej ho tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, kom lub ntsej liab muag tshiab, kwv dab tsi los kom tau dab tsi xwb. Ua tsaug ntau ntau sawv daws, peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej no.